Mọ gbe erha mwẹ, mọ gbe iye mwẹ, mọ gbe erha mwẹ, mọ gbe iye mwẹ. I kill them both. Mọ gbe erha mwẹ, mọ gbe iye mwẹ, mọ gbe erha mwẹ, mọ gbe iye mwẹ, mọ gbe erha mwẹ, mọ gbe iye mwẹ, mọ gbe erha mwẹ, mọ gbe iye mwẹ. I kill them both. Mọ gbe erha mwẹ, mọ gbe iye mwẹ. I kill them both. Mọ gbe erha mwẹ, mọ gbe iye mwẹ. I kill them. I kill them. Mọ gbe erha mwẹ, mọ gbe iye mwẹ. I kill my mama, kill my mama. Hey, hey, I kill them both. Mọ gbe erha mwẹ, mọ gbe iye mwẹ, erha mwẹ gbe iye mwẹ. Ikian mwẹ, I da follow him. Uyo Osa. Costa. Hello? Hello, I'm A ni khin ladian rre. Iwẹ ne u check gate mẹ, wa ladian rre. Gate. Ladian rre. Sir, with all due respect, iye ni. Wa wọ nọ nẹ. Sir. Ya pay wẹ ba. With all due respect, sir, iye ni. Eh? Uwẹ zuọ nẹ. Epa, ọna ọghe zuọ, ọna ọghe zuọ. Ọmọ ẹmwẹ ọkpa rhie iba ẹmwẹ wa ni, ọ relax. Iba ẹmwẹ ovbi mẹ. Iba ẹmwẹ. Ọ wa ne wa ni, ne wa kọn na. Uwẹ zuọ nẹ. Epa, sir, lẹ. A sẹ evba, vbene ima na miẹn ọmwa, emwi ne a ru ẹre. Ẹjo, ọ i jet wẹ. Epa, pa nọ. Epa. Okay, okay, okay. Ọya. A ki tama wẹ. Ghẹ do, ghẹ do. Ọ wi hẹ ghi bi ye. How do you feel now? Dagha nẹ, ne ọ ya sẹ evba yi. Ima, owẹ na, owẹ na, owẹ na kare wa, owẹ na. Ya ye vbọ na ye. Ẹ wẹ ma na do kha mẹ. Epa, imẹ a te do tama uwẹ. Wa ye vbọ na ye. Ọ mu mwẹ, ọ mu mwẹ. Ọna fian mwẹ ẹmwẹ na. Epa, wa wan dọ na. Ga mu fe mot. Ẹ o, emwi ne a ru, ya gualọ boys nẹ ni do gbalọ, because there is no problem without no solution. Ni a do gba. A mu na fe mot. Epa, mudia o. But ima ye gun ya gua odu. So I believe that in the next 1 hour, 30 minutes time, we would have been done with our, yes. Ya ti wẹ wẹ. Bage mẹ. Aso. Ọmwa na khama mwẹ vbe ugie akpọlọ. Igho. Baba, evbare nọ, I wa rhie evbare ẹghẹ. After secondary school, a ma miẹn egbe, u vbe ye. I wa ya tota ye Canada, Canada. Ẹhẹn, rhie khare. I rre Canada, rhie khare. Canada, I wa base. Canada. Ya. Erha. Uwẹ a ghi na winna na? Avbe telecommunication company man. Wẹ bẹgbe vbe ẹghẹ ni. Oghe. Ẹ ma ye. Wẹ bẹgbe. My brother. Iye. De we vbene ima na gha ye, ima vbe lẹghe ẹvbo na rre nẹ, rhunmwuda ẹvbo na ma. Awa mi egbe vbe na. Very good. Ọ mẹ ka do ye nẹ ọ. Okay. Baba. I'm very happy. La wa flash, flash, so that I make contact. Amen. Okay. Okay, yes. Oh, okay, okay. Yeah. These are men of those days. Easy, okay. These are my men. Like I was saying, hello, Wemita. The contract I win, we are just in the middle of winning it. Yeah, I finish it. Oduwa nọkpia. Okpia khin. Ọnii nọ wẹ after secondary school, wẹ na wa lẹ arriẹ ẹvbo. I wa dan fua. Ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. Ena mẹ. Ẹvbo na lọghọ gbe. Okpia. A ke miẹn igho vbọ. Ọ ma easy. Ẹvbo na. Ọ ma easy. Uwẹ vbe nọ wẹ na ya ọma. Ẹrere gu wẹ. Ọnii wa Osanobua ne ọ zẹ vbe. Ọ ghi mẹ wẹ, ẹrere, Carry over, wa na wa, carry over. Kabọ. Ije. Carry over. Wọ ta na la la. Ọjọ wa. Baba. I wa ghọghọ vbene I wa ya miẹn wẹ. Ni ẹdẹ ni mẹ wa miẹn wẹ vbe kiri ukpo ni. Ah, you know, mẹ mwẹ na khian. I was very happy. You are doing well. Ya, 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 wẹ vbe wa sẹ ẹvbo ebo. Gha, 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 ni, ni wa ru ni. Ọ na wa favour mwẹ. But I ghi ghe vbene ọ i ye. I na do feel emwi eso kua. Ẹhẹn, yeah. Ọtiọnmwa wẹ ma rre nẹ a? Yes, yes, yes. Wa wẹ gbe. Osanobua na vbe bless me with two kids. Wow. Boy and a girl, a ma rre nẹ. Yeah. A rre nẹ. Ọ si ẹ, ọ wa ye evba ya koko. Wa bẹghe evba ni ya koko. Iye mẹ, ọ wa koko wẹ. Bẹghe, ọtẹn mwẹ, but mẹ vbe believe wẹ, vbene uwẹ ye na grandpa wẹ, wẹ a ma rre nẹ, wẹ a fi ọmọ nẹ a ma wẹ. Ne uwẹ wa ta vbọ na. Ẹhẹ, te ima te like ẹre. But ọkpa nọ. Okhuo nẹ, ne I sobọ mu. I te engage ẹre nẹ, ẹdẹ nẹ, ne I wẹ ne I ya khama ẹn, wẹ ne a make arrangement, te ne ima khian ya rrie Nigeria rẹn, ne I ya mu igho yọ. Yes. Ne a wa do vba ẹvba, okpia vbe viọ ruẹn. Egbe na wa wọ nọ. Ọtiọnmwa, wẹ sẹ. Vba na miẹn ghe ni bun vbe ẹvbo ebo ne iran wa complain ne iran. Ẹ ya o, ne imẹ ya sobọ mu, rhunmwuda wa nọ. You understand? But anyway sha, ọnii wa ye, ọtiọnmwa vbe I wa miẹn, I te wa wu. I na wa kuọ, because ọmwa na kha wẹ okhuo ni a sẹtin ru imẹ gbe emwi ne ọ ru imẹ na, I wẹ ne ọ bọ kia. Okhuo nẹ ne I date for more than 5 years, mẹ ọ rhie ye ukpo rre. Mẹ ọ rhie ye ukpo rre, I na wẹ ne ẹ ghi winna. Mẹ ma wẹ, wẹ ọmwa ne imẹ miẹn ọẹn nẹ, ne I miẹn ọẹn miẹn. My best friend, Stanley, ẹ i miẹn ọẹn. Ọ si avbe ọse na, ẹwaẹn vbe ya lele ne bun khian. How can a friend do that to a brother? Ẹhẹn, ọ si ẹre ne imẹ na rhie ẹvbo na na. I na wẹ ne I do gualọ dia miẹn, because iran wa he gha wẹ ne ima wa he rre ẹvbo na. Kabọ, kabọ, rẹn ghẹ Ẹdo ya ẹkpẹtan wẹ ogun a gbe, a ye la imoto. Ẹzẹgbẹ ọmwa, a ye wan mẹ ẹzẹgbẹ. Ẹhẹn. Ọ ma wẹ ne okhuo ọkpa ma wẹ ya, erriọ ya ghi ye, emwi ne ọ wa khẹke nọ, ọ khẹke ne a mwẹ okhuo vbe owa. Ẹmwata ni. Ẹhẹn. Vbene uwẹ ye na na, brother, brother khian wa tie wẹ khian, ọ te ima gha kobẹ wẹ, ọ wẹ ediọmwa khian ma nẹ, ọ ma na biẹ, brother ye tie ẹre. Ọ ma khẹke ne a do a tie uwẹ brother vberriọ. Ẹ o, Osanobua kue. Ọ khẹke ne uwa, ne a mwẹ okhuo, wa very important. Wa nọ, imẹ i ke ta, imẹ ma na ma re. Ẹ o, ego ni ma ni ko wa rre ẹvbo na. Yeah, just that. Vbene ọ si mẹ na ye, e Poland ye vbe ye, do khuo. Ma wẹ ne ọ vbe a dee. Avbe na wa ya mu vbe na vbe ya so time vbe odọ o. Ẹhẹn. Ma wa rẹn kere ikhuo ni ma ye vbe ẹvbo na. Graduate rrọọ, good women rrọọ vbe ẹvbo na that are sound. So, vbene irẹn ye na na, he's enjoying his life too. Ọse mwẹ wa nọ is from Poland. Ah, ọse wa. Ọ ye, iran wẹ uwa ni, odi kugbe. Ẹni kere, ẹni kere. Evbi ẹvbo ima eje mẹ ete, mẹ ete Poland. Ọ ghi ma. Ọ ghi ma wa na, ofun hia gbe ima wa. Enjoyment nọ, ẹ na. Ebo do, iran de ticket, iran do ye. Gọre, ọtẹn mwẹ dẹ ne imẹ na vbe gbe egbe. Wẹ ma, egbe suit na ma yọ. Dẹ ne na mwẹ moto ne. Uwẹ si wẹ na winna. Wa kọ mbe. Wẹ kọ mẹ re. Epa! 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 Ọkhi. Aso ya ka attention ya gbe na wa wa. Epa, no pause wa ta. Ọmọ mi te gbere, a ti ya. Eh. Ọmọ mi te gbere. Ọ te gbere. Uwẹ ki yẹn mẹ mẹ nọ rẹ sẹ. Ọ̀rẹ́ wa kẹ. Uwẹ. Ọba kẹmẹ na kpe gate pa, ẹ ti na follow na anytime. Uwẹ. Doctor wa si. Hello, doctor. Oye. Ah, e de tuma, e da wa gha ma mwẹ na. Ọ wẹ ne wẹ wa, ọ sẹ gate na. Wa ya lẹ hospital. Anyway, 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 no problem, I will call you back. Ni tike mi, I will. Ọse mwẹ, bẹghe emwi ne I tama wẹ te sin. Ẹni khin ma isi, brother. Mwẹ wẹ ebo. Ne ọ ma yo ma rẹn, mwẹ wẹ ebo. Ẹhẹn. A rhe ghe te uwẹ na yi? Ọ mwẹ ọkpa nọ. Ọ mwẹ mwẹ. Vbe nodẹ, ọ la emwa. I na gie avbe boys nẹ, Ne iran do gba, ne iran ya mu uwa rrie odọ. Ọ wẹ rẹ egbe sẹ emwa ni. Baba, wẹ ne iran gualọ boys ne iran gba ne uwa mu fia da. A ka wọ ni nẹ vbe nodẹ. Imẹ i werriegbe bẹghe wẹ ọ werriegbe a die emwa. Mẹ ma emwi ne imẹ a ghi ru. Okpia na okhuo. Okhuo nọ. Ovbi ọkhan kherhe. I ma emwi ne ọ si mwẹ emwi yọ egbe. Wa vbe wọ na rẹn nian. Ẹ vbene uwẹ wa ghẹ na, vbe a khian ye wẹ. Ẹ? I ma vbene a wẹ, mẹ kha gie boys nẹ, vbe a khian werriegbe ru. Imẹ i surprise. Imẹ i na na. E gate man na ye mwẹ nẹ, ọghọ ni sọghe ne ọ mudia ye gate. Ọ gate man sọghe ne ọ mudia ye gate. Ẹmwẹ mwẹ eva, ọ i wa rre owa. A gate, vbe a bẹghe ọghe gate man. Ọ kie ẹkhu nẹ, ọ kie gate, kie gate. Iran gha gbe vbọ. Obọ ghi iran. Iran eva ghẹghẹghẹ, ọ di lo wẹ bigọ. Eke nene nọ mwẹ mwẹ, ke irẹn mẹ ma nọ ma sẹ. Oduwa, I ma ye understand. That's owu wẹ, wẹ na ha bọ avbe ọmwẹmwẹ ye owa wẹ. Ẹ o, Oduwa, Nigeria na hin. Uwẹ mwẹ psychiatric home vbe owu wẹ a? Uwẹ mwẹ kene uwẹ na i koko ọmwẹmwẹ a? Vbene uwẹ i wa ta ye vbe te imẹ i wa ya ku avbe ọmwẹmwẹ ne ọ ghi rre psychiatric hospital, mẹ na i convert ovbi mwẹ fian psychiatric hospital. Because I ma ghi understand wẹ, a i do miẹn ẹghẹ ọmwẹmwẹ. Avbe ọkpa a kha na, igho ni wa rhie iyobọ nẹ. And uwẹ ma he gu imẹ land fo, okay, wẹ wa attack. Oh yeah, go ahead. Ọmwa na kha na, I do vba vbe gate mwẹ. I na wẹ ne I rhie iyobọ nẹ, I na mu ẹn rrie hospital. I ye mu ẹn rrie hospital, mẹ i ye ghe doctor e call mwẹ wẹ ọ lẹ hospital. Imẹ kevbe sẹ owa, I na do vba vbe owa wẹ. Gate. Wa wẹ ne I ghi ru, ne I ghi gbe wa. Oduwa love ọmwẹmwẹ nẹ o. Ọghọ ni wọ. Vbene uwẹ ya guan na na, ọ ye vbe te uwẹ khian wẹ ọmwẹmwẹ. Oduwa, ẹ ya danmwẹ ẹghẹ. I wẹ ne u rhie okhuo, ma wẹ ne u ya rhie ọmwẹmwẹ, ikhuo wa kpọ. Wẹ ghe emwi ne uwẹ ta. Ẹmwẹ ne uwẹ ta na nọ na. U mu ẹghẹ dia, u mu ẹghẹ dia. I wa la ọmwẹmwẹ. Egbe ma wọ mwẹ. Vbene uwẹ ya guan na mẹ na ta. I wa rhie egbe mwẹ ne mose mose na. Eruwọ nọ na. I wa mu kan mwẹ. Eruwọ na. U ma na, de u ma na ru ẹmwẹ. Ya wa ghe wa wọ nọ na ya nẹ a. Oduwa, ẹ gie ma do aro ghe te avbe ọmwẹmwẹ, ọmwẹmwẹ ne ọ rre ọwọ wa ghe, ya mwẹ ẹtin ne u ya miẹn igho. Wẹ vbene ima ne Africans ye, ọmwa na ne uwẹ kha na ru uwẹ ru iyobọ na. Yes, you might have a genuine intention, but iran ni bun, ẹ vbene uwẹ, ẹ vbene uwẹ ye, erha iran ye. Avbe ọmwẹmwẹ ne uwẹ wa ghe na ghi iran wa mwẹmwẹ khian vbe erha vberri, ni bun vbọ emwi ne iran ye obọ iran sẹ nọ. Eso wa zẹ iran wa khin. Eke ne iran na torment ọmwa, ẹ iran gualọ. Iran ba do mu aro rre vbene a gheghe, iran gualọ sympathy. Ọtẹn mwẹ, ẹvbo na ye mẹ igba iran kakabọ. I kan sẹ mu ọmwa da. Oduwa, Oduwa, wẹ wa ni rre Canada na, ọ mwẹ vbene mu uwa ye. Uwa ro vbene a ghe vbe, uwa i yin vbene a ghe bo. Ma na ni wa rre dian, ọ khian titẹ ẹmwata nọ. Wẹ wa mu ẹmwẹ wẹ ebo fua vbọ nọ na. Ẹ wo, Oduwa, vbene uwẹ ya tẹn mwẹ gẹ na, gu mwẹ bẹghe picture rẹ. Ọ ye vbe mu ẹmwẹ vbe phone mwẹ. Ẹ, la wo wo. Wẹ ladian, ọ vbene u ya tẹ mu ẹn. Na do. Mẹ ghẹ, dia e. Ẹ do mi ghẹ. Ugbẹnso avbe ọmwẹmwẹ ne ima wa, ne wa gberra Ring Road ne ima bẹghe, ma i fia fua. Ẹ i re usun ẹre nọ. A hu ni ẹkpa wọn di. De ọmwa nẹ ne uwẹ ma rẹn vbe Ẹdo nẹ, de girl ne uwẹ ma rẹn vbe Ẹdo nẹ, ẹ te uwa le ya ẹre. Ọtẹn mwẹ, ọnọ na gha ashawo. Ọnọ na gha ashawo. Irẹn gẹ na, irẹn gẹ na. Uwu, irẹn. No, seriously, seriously. Ẹ, ọghe odọ. I know this girl. Kabo, I only where, or my tie place kini na, but irẹn gẹ na. Oye vbe, abi ẹgẹ na ne erha vbe the company man. Do wa rẹn ovbi ọkhan na. Emwi ne ọ sunu, ẹ ni, ẹ ni ya ya gban mwẹ yi. Emwi ne ọ wa sunu ọse mwẹ. Mẹ a rhie owu wẹ. Yo ni wa bẹghe, rhunmwuda efoto, ọ deceive ọmwa. The look alike is too much. Ọkọ ma ni wa rẹn. Ẹ ọghe odọ, ẹ ọghe odọ, I ma dẹdẹ vbe yo. Because, ẹghẹ ne ẹdẹ ghi ni khin, I'm a responsible man. Erha ma ghi. I wa tie pastor. Call daddy. Call daddy. Odọ ni a ye ẹre. Okay. I ma zẹdẹ sẹtin zẹdẹ rhie evening service ọghe ne odẹ. Ẹ o, egbe wa wọ mwẹ, wa mwẹ kevbe ne I wa rrie. Daddy o, ọtẹn mwẹ ne I ro ne I khama ruẹ. Ọmọ nọkpa ne uwa do gha mudia ye gate nẹ, I mu ẹre gha rrie hospital. Ọ na rre vbe hospital, emwi ne ọ ghi kpa mwẹ odẹ sẹ, ọ re kpa vbe hospital rre, ọ na werriegbe gha gie odaro iba ẹre. Okay, daddy. Okay, daddy. Uwẹ kere, mẹ a gualọ avbe area boys ne iran gba ye otọ, uwa kere. Call daddy. Wẹ gi mẹ wa gualọ avbe area boys na ne iran gba, uwẹ kere, as far wẹ a ro ma. Okay. Iyore. Sir. Ọye. I khian te nọ wẹ kpakpa. Ẹwẹ ọmwa vbe owa na, ọmwa ne ọ rre owa na, ọ rhie wẹ emwi ra? Emwi ne ọse mwẹ ya nọ wẹ ọta na, ẹghẹ ne egbe ma na rran wẹ, odaro gate na wẹ do gha mudia yi. Ẹghẹ ye ẹghẹ na, ovbi ẹre a sota. A i mu uwa ni wisi, u na vbe lẹ ẹko do a dee, u na vbe ye ogbe ne owa na ya lẹ a dee. Ọmwa ne ọ di wẹ rhie owa na. Ẹo, ẹo. Mẹ ma vbe rẹn vbene imẹ vbe ya sẹ emwa na, ẹ ma vbe rẹn vbene imẹ ya mu egbe mwẹ emwa na. Sokpan nọ, emwi ọkpa ne imẹ wa je nọ egbe. Ẹgbọn sikẹ dian, ẹ kua sikẹ ọdọ. Isẹ ọdọ wẹ vbe se ba. Ẹ kua sikẹ ọdọ. Ẹ tin a vbe ya yọ pia ya ba wẹ ugbo. Mẹ nọ sẹ ne baba ma na mu dẹ. Avbe ivbi Hausa. zẹ. Baba, la vbe zẹ. Otu uwa ma gualọ yeye. Otu uwa, I ma de gualọ. I tama erha, kẹkẹ vbe iduẹ, uwa egbe la otọ na. Ah, baba, ma te gui, vbọ sunu? Ẹzọ nọkhua, ẹ ọ rre ẹvbo otọ na. Erha gha gbe, ọ yin ehọ. He have dead. Ọ yin ehọ. Ah, Anisa, Anisa, ilẹkẹ, ilẹkẹ, gbe talọ ma. Dobọ gbe mẹ eva guan, ọ sẹ nọ ya gbukunu ye. Erha gbe, erha, ẹ yin ehọ, he close his ears. Ọ ri mẹ. Eish! Wẹ gugu vberriọ. Wa, wa nọ na, ni do mi mu ya rẹ na. Baba, go, iwe, iwe, iwe. Iwe ni wa. Yeah, I go meet your father. I tell your father, he will understand this man again. Oh, egbe la otọ na ghe ra. Wa mi. Baba, gbe, wa vbe si egbe. Gbe, wa vbe a wa ma ni mẹ kin. Wẹ a wa ma ni mẹ kin. Ọna na ẹsọsọ na ni do mi mu ria na, wa gu mẹ guan. A rhie ẹghẹ ni ma wẹ, wẹ a ti gbe mẹ. Uzuọ, wa wọ nọ na ya. Usẹ nian. Usẹ, usẹ. Ne ọ ma rhu uwa ni. Ne ọ ma rhu uwa ni. Usẹ ni, ẹ wa gha ye. Agbọn a ma ma. Wẹ. Atọkpa, atọkpa, agbọn a vbe ma ma. Ma vbe fi moto vbe wẹ vbe fi na rhunmwuda. Ẹ tama mwẹ ọsẹ, the last time, ẹdẹ ni mẹ che, ẹdẹ ni mẹ ghe, ẹdẹ na fi. Wẹ ma re, wẹ ma ra mọ. Wẹ ma ra mọ, wẹ ma ra mọ. Jẹ, wẹ ne mi kẹdẹ ba. Isa kio ghe ma na mi baba na. Imẹ rhe dọ, imẹ rhe. Ọ tie baba guguan na. Ọ tie baba tọ mẹ mi a. Ọsẹ. Ọkpẹ wa. Ẹ, ọ tie baba, ọ la gbe, ọ bi tọ. Ọsẹ na, ọ ni yọ bia na bia bia. Imẹ rhe owa na, ẹ na mẹ na, imẹ a ta mẹ ri mẹ ghẹ. Ọtiọnsi ma ku ye ugbo rre. Ọtiọnsi ma ku ye ugbo rre, nọ mẹ gho, nọ mẹ gho rre. De ma wẹ ne uwẹ lele iran ban, do a vbe miẹn ọghẹdẹ gbe vbe ogodo. I tama ọba na wẹ nene ibiẹka na khian, do a vbe miẹn ọghẹdẹ gbe vbe ogodo kpọba. Ọ ma mọ wọn. Ọ ghe ne wa kpọ de na wa tẹ wa kpa kpa. Iye, ọ ghe wa na. Oh, but esagie ne ọ wa le papa na, esagie ne ọ wa lọ kpokpo. Wẹ gbẹdọ. Ọ wa lọ kpokpo, baba. Ẹ nọ wẹ iyẹn, a ya mu osun, abi Iyamu wa gu ima ti ugbo, ọ wẹ giẹgiẹ vbene irẹn gie ima na, ne ima wa tulẹ mu ugbo rre. Ẹmwata, ẹ o, mudia nẹ. Iyamu rre a? Iyamu rre ẹvbo na, ye, Iyamu rre ẹvbo na. Iyamu rre ẹvbo na. Ma do kunu wa ye ugbo rre. Ululẹ ni khin, ulẹ, wẹ ne ima wa le. Nene, wẹ mẹ ne iran ta. Ọna ni mo. Ọna, ẹ o, vbe a bọ owa Iyamu yi, vbe a bọ owa yi vbe ẹvbo na. Ne Iyamu ghi fe. Ọnii rhie ma wẹ, ọ ma rẹn ne ọ sọ, ọ ma rẹn ne ọ diọn ẹn, ọ ma rẹn ne ọ sọ ẹn. Ẹ o, Iyamu, vbe ọ rhẹ yọ ẹre? Igho mwẹ gbe a, iran ma nọ a, a obọ wa kpe nẹ vberriọ ni na wa sẹ okẹ gan. Vbe a bọ owa yi. Ma o. Ẹ o. Ẹ o. Iyamu. Je, bia miẹn vbene ọ ya ku ima ẹre. Hey. Ọ ye na ku ikian vbe isan. Ghe. Ẹ jere o. Ọsẹ, wala wa. Wa sẹ nọ dẹkẹ a mẹ, wa sẹ nọ dẹkẹ a, wala wa. Viọ bia, viọ, ya viọ bia. Viọ, viọ bia, wala wa. Wala wa, wala. U ma rẹn ẹsin. Baba, wẹ gbe. Jọre. Eje. Eje. Vbe a bọ wẹ, vbe a bọ wẹ yi, vbe a bọ wẹ yi ghi Iyamu yi. Hi. Ọna fo ye ma. Ọna nene Iyamu. Ya mu koyọ. Ọ wẹ itete na. Ọ ghi mẹ. Imi di rhọkpa ẹdẹ rọ. Iyamu. Ẹ o. Iyamu, vbe ọ rhuọ ọdunẹ? Iyamu, wẹ mobọ kpati yan Iyamu, vbe ọ rhuọ ọdunẹ? Ohan ma mọ rere mu, Iyamu ma mọ Iyamu. Wẹ na wa du ma khu iran wa. Mẹ na gie mu arhugbo Iyamu, u na ya khu iran wa. Iyamu. I tama wẹ sẹrriọ wẹ, emwi ne ọ khian benefit ẹvbo na, Ẹ i khian mu ye evba, e school, ẹ i khian mu yọ. Otọ erha mwẹ ni, ẹ ghi lahọ, ẹ ghi lahọ. Ma miẹn wẹ ne wẹghẹwẹghẹ ni nọ na kpasua, da kpasua akọn, de kpa akpan akọn. Ne wẹghẹwẹghẹ. Ọ ye vbe a si eto, ọ rọ gu mẹ guọnọ miẹn, ko vbe ọkhan ni, ọ kere egbe. De a na miẹn wẹ, owẹ ne ọ ghe ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ, e sacrifice ọ na miẹn egbe. I khian tama ọna nẹ, I khian suẹn mu na vba ni. Agbe, ẹ i la vba ni, ẹ i la otọ ni. Wẹ ni ka na nẹ, ẹ ghi la otọ ni, rhunmwuda wẹ, imẹ khe suẹn mu na na nian. A suẹn a mu granite rre, a gha hiẹ rre, a be cement rre, a kun ẹre, erriọ khian ru evba ni, ẹgiẹgiẹgiẹ khian be school ni. Ẹ ghi la evba, ne ọ ya winna kpa kẹkan. Ao, ya mu. Wẹ gu mẹ guan na mwa vbe? Mẹ gu ẹ guan gbe. Ọmwa. Ya mu. Nene okhuo, la okhuo. Otọ mẹ ni la ọkhọ ọkhọ. La wa. Ya mu bunu, mẹ wẹ bunu ye ni. Ya mu ne farma wa ya mu, mẹ wẹ gu guan vberriọ. Ya mu, emwi mwẹ emwi ne u wu khian dẹ nẹ ya mu na. Mẹ vbe na mọ gbẹgbẹgbẹ ya mu arria ọbọ ya mu. U kọ dọrre, u na wu mu aka do mu ya gha wẹ na. Ya mu. U ma ye ọta, ma ye ọghọ, ma ye avan ne ọ vbe ya ya mu. Ẹghẹ ne Jesu sẹ lele ya mu. Urre ne ọ do ya ye ẹgbẹe roro vbe mu, ya mu, u na mu mwẹ ya gha. Ya mu. Otọ ne ọ vbe deke ni vbe ya mu gbogbo levba ẹdẹ ni gha ya mu. Ọ nọ wa vbe ya mu, wa ya be school wa na. Emwi ọrọre ọ gha nọ ya mu. Ya mu. Ọ nọ ya rre ya mu. Ya mu sẹ obọ vbe ẹkun. Ẹ sukulu wa mu ye evba. Emwi mu agbọn ya ya mu. Otọ ni, ẹ ghi la. Ọ nu ya do mu ẹmwẹ mwẹ ya mu. Ẹ ghi la otọ ni. U gha fẹ mwẹ ya mu, wa miẹn mwẹ wẹ ya mu. Ọ nu wẹ. Wa wọ ghe na tile. So gba ma wẹ mọ kasa gbọn kha wẹ ya mu. Ye, ne u na kha wẹ, wẹ ọ gbogbo, wa gbogbo, wa mu arre ẹvbo. Ẹsẹ ne gbuẹ, ẹrọ egbe. Ya kha, igho bu uwẹ to bu uwẹ, ẹrọ mwẹ egbe. Ighe erha mwẹ ne ọ yan owa na, ọ rọ mwẹ egbe. Erha imẹ ta ẹsẹ vberriọ wẹ, a gha rhie uwẹ sẹ ugbo vbe ẹghẹ ne a na winna, ne a ya mu ẹre ẹvbo. Ovbi ẹre u ya vbiẹ. Iran wa vbiẹ, ekhọkhọ a ladian vbe obọ eva. A ma na gbe okpo yu ọhun, u sẹtin hiọ rre. Ọ nọ hẹn ya winna. Ya mu ọnii mẹ. Ghe, ẹmwẹ ni, ru ẹwaẹn vbe evba. Ru ẹwaẹn evba ni egbe. Owa ne wẹ si nian. Mẹ gu wẹ si owa na. Uwẹ sẹ owa mwẹ dẹrẹ do khama mwẹ wẹ, Alumako ọ vbe le, Alumako ọ vbe rre ni. I ma do fi ọyọ. A miẹn ọguẹ na khuọkhan, ne uwẹ ke gbe ne ugbo, a miẹn ọguẹ na khuọkhan. Igho wa na ye ne ọ wan dia. Ẹmwẹ na bi uwẹ na biẹ mwẹ. I mwẹ ọdakha ye otọ emwi erha mwẹ. Egbe. Usẹ wa dẹrẹ owa ya balẹ na oke. Inu ẹsẹ do gba uwẹ kpẹha. I ma rhie kpẹha nua. Ne uwẹ dẹ ya si nẹ na. Ọ sẹ ha ba gia. Tọmwẹ, ẹkpẹha ma wa dẹ ha. Yo be fa kunu nọ kẹkẹ ni. Uwẹ ni gha na. Ye ko, han? Ya mu wẹ si. Urre ne ọ wo kan kpọnmwẹ do kpele. Ya mu vbe ghe wẹ na. Ke du la rre la were. Owera mwẹ yi. This is my father's house. Umẹrẹ. Ya mu gua ne ke du la rre were gbe ya mu. Wa kpa, wa kpa. Ya kẹ mẹ ya. Ya kẹ mẹ ya. La, la, mi tunu akhia la. Yo, okay. La, la, la. E ga kọ ẹ. Wẹ. Arowa o. Arowa, Epa dọmọ. Ani. Dọmọ, awa mẹ nọ. Agbe. Dọmọ sir. Wẹ nọ. Dọmọ lani o, ẹn. Dọmọ sir. Wẹ. Di mi ya ma. Epa, iye sẹ, khian dẹ zẹ ye, zẹ ye iye. Ya tota. Dọmọ sir. Dọmọ sir. Kọ. Dọmọ bọwọ. Ee, ọbokhian. Dọmọ. Kọ. A ghi rhie ayọn vbe ẹvbo. Baba wẹ sẹ, ẹ o, ẹ rhunmwuda vbe ayọn na rre baba. Dọmọ kada. Baba. Dọmọ bọwọ. Kọ. Emwi ne rhunmwuda ẹre. Ọtẹn mwẹ ne kherhe. Otọ ne erha mwẹ wu sẹ amẹ, tọ vbe ne kherhe na wa bọ gba ya. Ọ wẹ iran ghi wa yan ya, iran bọ owa ye eso, iran mu ugbo ye eso, iran ye obọ nọkpa wẹ nọkpa. Ọ ma vbe zẹdẹ ka vbe van mwẹ owa vbe wẹ baba la. U tie otọ mẹ, ya ya miẹn otọ ne ya wẹ miẹn, ọ ma vbe wọ ni, ọ wu irẹn wa yan. Rhunmwuda ọ mwẹ igho sẹ mwẹ. Ẹ o, rhunmwuda ọ mwẹ igho sẹ mwẹ, ọ na wu irẹn wa yan ya, iran gbe mwẹ miẹn mwẹ. Uwẹ yo ni kha wẹ, ọtẹn uwẹ ni kherhe rre ẹvbo na. A vbe te nia. Ọtẹn uwẹ ni kherhe wa rre ẹvbo na. Baba wa rre ẹvbo na. Ẹrhunmwuda emwi ne ọ rre orhiọn nọ, u na ma na va tuẹ ọmọ rhọkpa. Uyẹn khuẹrhẹ, ya gie na tie ẹre. I gha miẹn nẹ, ya gie na tie wẹ, kẹkẹ ne I wan eso ne ọ rre ẹgbẹ na, ne a miẹn eke na guan yẹn mwẹ na. Baba wẹ sẹ, sokpan ọkpa nọ baba, emwi ne I wa miẹn wẹ, ẹ gie kpẹ. Vbene a kha na baba, irẹn suẹn iwinna nẹ. Emwi na gha do kpẹ. Baba, I lahọ baba. Uwẹ wẹ, I wa rhie uyi nuẹn zẹ vbene u ya dẹgbe na, I kakaka baba. Kẹkẹ ediọn I wa rre ẹgbẹ ne I wa rhie uyi na agbọn hia. Sokpan eke ne ọvbokhan na wẹ rrie, te do si ẹzọ rrie ma do zagha ẹgbẹ na. Ẹ, si ẹzọ rrọọ. Ọvbokhan na eke ne ọ ghi wẹ rrie na, ọ wẹ na rhie ọghọtọ ne ọ rrọọ, a i rhie ẹre. Na rhie hia. Irẹn khuẹrhẹ ghẹ, emwi rhọkpa si ẹzọ. Ọma. Wan, dọmọ. Ya gie na tie ẹre nẹ, I na miẹn nẹ, ya gie na tie uwa. Ọma wẹ sẹ. Wan. Kan sẹ kpẹ. Tọ. Yeah. Ne ọ yan ẹre, ọ ye wu sẹ rae. Ọ ma ghi yan ọghe. Iyore vbe la, wa vbe la ẹvbo ni, a i miẹn vbe uki, a i miẹn vbe unu. Ẹghẹ ne iran wẹ ne I ya tie ẹre ni gie ọnrẹn, I miẹn Iyore. Osanobua, I miẹn. Mo ni bi, nene. Ọbokhian o. Kọ. Ọbokhian. Iye, wẹ khian. Okay, ma. Ka gbe vbe owa. Do vba vbe owa. Gu ẹguan. Gu ẹguan, ọ vbe rre te vbiẹ, sobọ urọ na ladian. A do ne iyẹn ma vbene I ya mu owian yan vbe khian wẹ na. Iyamu. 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 Vbe ẹvbo na. Iyamu wian mu mẹ miẹn ne ọ sẹ mẹ. Iran yo da wa fi odiẹ kẹ ẹre. Ọ ma emwi ne ọ fi obọ yi. Iyamu. Gie a zin egbe ne ọ ka gbe tie ẹre nẹ. Ọ ka gbe gha tie ẹre sẹ owa nẹ. Ọ wẹ iran tie uwa eva. Ẹhẹn. A do rẹn unu, a do rẹn ẹmwẹ ne ọ khian ta. Kevbe a i kpa, a do rhie owẹ lele. Gie a tie ẹre nẹ. Mẹ ma wẹ ne a tie. A ye ne egbe ya tọlọ, ma tọlọ, a ya tọlọ, ọ bolo. Gie ọ ka gbe gha tie nẹ, a na i tie uwa, a da dọghẹ zẹ ne unu ẹn. Ẹmwẹ ne I rhirhi ta, a khian rhie owẹ lele. Enikaro, ọ bu hin mẹ, sokpan ma wẹ mẹ ọ ka sa agbọn khẹ. Sokpan ma wẹ mẹ ọ ka sa agbọn khẹ ya. Enikaro bu hin. Gie tie ẹre nẹ, ziengbe, mama, ziengbe, ziengbe. Wọn, la wa do ya ọkẹ wọn. La wa do ya kọ, ẹdẹ ma gbe ukpa si. Ẹko wa kakabọ rhiẹnrhiẹn mwẹ, zẹ vbe wẹ ne u na do kun eniẹn mwẹ. Ọtuẹn ese emwa nodẹ. Ọtẹn mwẹ nodẹ. Agbe. Agbe. Dọghe okhian ma. Ọ do gu mwẹ guan, kpa ẹmwẹ nọ kan ẹmwẹ otọ ghi rre uwa, ne erha uwa wu sẹ rae. Ọ wẹ a wa va obọ lele ya fẹ, ẹ na wa ma ya gie na tie wẹ. Ẹ nọ. Dọmọ ava. Ọ ka gbe mu ye na, te uwa tọ vbọ. Isẹ. I ma miẹn ẹghẹ ya ga. Isẹ, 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 isẹ. Emwi ne ọ ma ne imẹ, vbe ma ne ọtẹn mwẹ nọ jọ, ẹ i ye. Vbe ọghe otọ ni wa ta ni, uhunmwu gẹgẹdẹgbẹ ọ wa rre uwẹ. Ẹmwata. Moto bu mẹ vbe zẹ vbe iyo, khama ẹsẹ vberriọ na wẹ, otọ ne ọ rre ọkpẹn express ni vbe odọ ni, I na wẹ, iro ni mu emwi ọkpa yọ. Emwi ni, ọ gha emwi ne ọ vbe ma ne imẹ, ọ vbe ma ne irẹn, ọ ma ne ẹvbo na hia fẹẹrẹ. I na wẹ zẹ iro ni vberriọ. Vbene ẹ ye na, ẹmwẹ winna. Emwi iro ni mu ye evba, ẹ i na khin baba, I na wẹ, iro ni mu esuku, iro ni mu ye evba. Owa ebe. I na wẹ, ẹvbo ya fẹ ni rre evba, ehia vbe a ye. Irẹn tobọ irẹn ne ọ gba guan na nẹ, ẹmwẹ winna. Irẹn vbe ke ọ na vbe a winna vbe evba. I tama ẹsẹ, te dọ ghi na mwẹ ba. Deghẹ ọ ya sunu, iro ọghe ẹmwata, ẹ wẹ mu rre. A wa vbe kabọ vbe wọn ni. Rhunmwuda wẹ vbene ọ ya na mwẹ khian ma like ẹre. I ma wẹ ẹmwẹ vberriọ. Ma kue gun. Vbene mẹ ru na gbe sẹ, ọ ye na mwẹ khian. Egbe vberriọ khẹke a. Ọ ma khẹke. Ẹbu ya fẹ ne ọ gun ye jọ, mọ ikun gia gbe. Ẹwu ne yọ sẹ mwa, I ta la wẹ rrọọ a. Ẹ o. Mọ kun ya giẹ. Ne uwa yọ lele ya khian ni. Igho kherhe ne ọ vbe sẹ obọ. Ayọn, esiga. Ihu ya sẹ agbamọ ẹn sẹtin gbẹtu. Mẹ vbe tama ẹvbo rre wẹ, miẹn igho ne u ya gbẹtu, ya gbe eto ruẹ na, ghẹ ma vberriọ. Ọ tama ne ọ diọn ẹre nọ. Sokpan vbene ọ ya ma na agbọn ya vbe dẹghe ẹre, wẹ, ọ lele ọmwa ne ọ vbe zẹ ye khian. Ẹ ya ru ya khian. Ọ ma ta, ọ ma. Te na gbẹghe na mwẹ ba kha sẹ vberriọ wẹ, erriọ wa wa bọ lele ya fẹ. Ọ ma, I họn enu ne uwẹ nẹ nian. Emwi ne ọ khian sunu, ya gie na tie ẹre. Ẹhẹn. Wẹ vbe a rre evba. Kakabọ. Kẹkẹ vbe eni wan ni rre ẹgbẹ na, a miẹn na guan yẹn vbe na. Unu ta ẹ, baba. Unu wa ta ẹ, mẹ gie obọ yọ. Ọ ma, ya gie na tie ẹre. Baba, ọ ma. Uwẹ sẹ. Ọ ma. Gun ẹwu yi ma do. Mẹ a zẹgẹ sẹ, eke yan zẹgẹ sẹ odọ ni. Ọ ma. A guan yọ. Wan. Afianma rọ, baba, afianma. Kọ. I ma gui. Kọ. Ọtẹn mwẹ ne ọ tọn ẹ nọ. Sokpan, ọ vbe gu gbese na tama ẹvbo ne ọ khian ma ni mẹ ma ni ẹ yi. Ọ ma, ọ ma. Uwẹ sẹ, baba. Ọ ma. Uwẹ sẹ. Kọ. Ya zẹgẹ sẹ odọ. Ọ ma, ọ khian wẹ o. Yo. Wẹ, wẹ, wẹ ẹvbo na, wẹ, wẹ, I gha lọ wẹ sẹ vberriọ, I gha lọ wẹ sẹ vberriọ. Ẹmwọtọ ni, wa yan wẹ. I gha lọ wẹ sẹ vberriọ wẹ, ẹmwọtọ ni wa dẹghe fia o. Wẹ ne ovbi ọkhan kherhe, Iyamu, ọvbokhan khin, ọvbokhan, ọvbokhan na mu owo. Wẹ, vbene uwẹ yan na, wẹ ni sẹ yan na zọlọ a yan, ya fi obọ yọ ọlẹ. Ẹgẹrẹ ọ ka gbe ye, ọ wa na da van. Eko. Ah. Wa ne he ma ka vbe uwẹ na. Wa fi ẹgbọ ni rre. Lare o, gu mwẹ khama uwa. Uwa wẹ ẹtin vbe oyan gha ne uwa gbe na, ọ gha sọ furre ye ẹmwẹ na. Ẹ o, I te ni nọ wẹ Iyamu. Wẹ kue rẹn wẹ ọtuẹn ne ọ diọn, a i gbe khin. Ẹ? Nana miẹn wẹ uwa leghe, uwa fi obọ yọ aro. Eke ne imẹ ye. Ọ ka gbe ẹgue. Sokpan ọtuẹn ne ọ diọn na, ẹ i ru emwi ọdiọn. Ẹ i ru emwi ọdiọn. Ọ wẹ ne mẹ gu ẹse mwẹ a? Mẹ gu uwẹ ẹse mwẹ a? Mẹ ọ ye dọlọ ẹji na ye guan na. Sokpan ọ rre evba. Otọ kẹkan ni vbe rhie obọ vbe kan. Oghe. Ọkpa vbe rhọ ni a rhie obọ kan. Ne a gbe ma rhe, ne a rhie ladian. Inu a diẹn mwẹ. Ọ na tie ovbi ọkhan, ovbi ọkhan, ovbi ọkhan. Inu a diẹn mwẹ. Ẹ wan yọ a diẹn mwẹ a. Iwẹ khian develop evba ni. E school wẹ a mu yọ. Ne wẹ ya fẹ benefit vbọ. Oghe. Ọ wọrọ mwẹ ba. Gha gbe. Ọ ka gbe. Gele ghe emwi ọkpa. A wẹ na mu kpara mu werriẹ ghẹ. E ya develop nẹ. Evba ni na si ya mu wa. Oh! No pay school yọ. God bless you, my brother. Eri wẹ vbe sẹ. Adeghẹ mwẹ mwẹ do ta evba na. Gbẹdẹ gba kẹ wẹ do kpọ wa rrie owa. Oh, da. Wẹ gha tie ọmwa do ka wẹ otọ ni kpẹ nẹ evba. Vbene otọ ni kpẹ nẹ, wọ le evba nẹ. Kunu ẹ. Kunu ẹ. I wa nu kunu ẹ. Wa ghi rẹn ghe uwa vbe ovbi iyuẹ. Wa ma he ta ẹmwẹ olọgbẹ. Wa ke a jọgọ ka ẹgbẹ, uwa ghi do ru. Hey, ya mu ọvbo ne u rhovbiẹ mwẹ. Uwa ho ni a ji, ne uwa do ji ma ya wẹ wa vbe emwa. A, ne uwa do ya ka ẹgbẹ wẹ wa. A, ne uwa ya do sẹ ọkpẹn wa, rhie otọ orhurhu wa. A uwa, wẹ wa daji, de erriọ ọ ka ẹgbẹ ne ọ tie mẹ. Vbe a do vbe eke ne uwa ye. Vbe a do vbe eke ne uwa ye, wa do a le yan emwa vbene a miẹn wẹ, a te ne uwa ye. A, ọ ka ẹgbẹ ọ tie mwẹ ne eke ni rrie, ọ ka ẹgbẹ ọ tie mwẹ. Ugbẹn vbe a ghi miẹn nian wẹ, wa ma mu egbe ne uwa khian ru, wa ma mu egbe, wa khian ya bu ẹzọ na na, ne ọ ka ẹgbẹ ta ne ọ fo. I mwẹ ẹghẹ ne uwa mwẹ ni vbe owa. Ẹ ghi ọ ka ẹgbẹ, a ghi rẹn owa. Wẹ na fi obọ yi ma o. Wẹ na fi obọ yi ma o. Ọ ma, Iyamu, su ọvbọ tuẹn. Mudia nẹ.